Christian Home Week anyüba romang, chonü liba azengtacho chah chakeba, Tsingrangba yu akhikya, tsuzarüti te ko turüti te chomüchinyire. Ihsa te dangkhidangnangre. Amüinü chingnü liba Tsingrang nü khyang anengse jüre, hiba bekhyah, nü yula chakeba tsuzarüti te nü yu khüdu chomüchinung lümdhingnü lide, ihrü akang lasih kingnü nü müsachehjüng, ko hiba yukhunü ihrü apüm nengdang amüwanung thsasongba, nü khehla khaku jicho Jisu nengnü dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Chonü liba azengtacho ihnü ta khimüchire. Efesiarü 6 arüh 1 lanü 4. Tsuzarüti, palu turü te Abüdongba la yochonying, tunüo hi atsalang, nührü müwajünung nengdang ko limih la nü kutsap linung nengdang, nüu ko nüta chingring trang, hiba yuzeng tsü anyingchocho keba, akhudiba yuzeng lile. Turüti, nührü tsurü longmüsa zi tachürosoh, hütsü müli Christian saying ko athalaba la nümüsung. Tsingrangba yu khimüchire apüm müwajüng, hila khode ihsanü dhingnü müdherünang. Tsuzarüti, lümdhingnü müdhekhang, tsuzarü hi tsü, khütubinü Tsingrangbarü chiya atsauba, müwajüba, khütubinü tunüsü linung mükohba, hon ko taribinüsü linung mükohba, tsidilung arangcheh tsü tsuzarü Tsingrangbarü chiya atsauba ihsa khyang müwajücho lile. Khode Nengsekhi 92 arüh 3 la dhingnü müdherünang. Tsuzarü tsü Abüdongba tsiking, arüh tsü yuje amüwa lile konü yonü lile. Khode adesü arüh 4 la dhingnü müdherünang. Alongdi liba tsuzarü tsü rothsarü khehla thüting kyole konü yonü lile. Hütsüeko khode ihsanü tsuzarü hi lümdhingnü müdherünang, khütang Tsingrangba-nü ihsa khyang atsauba chiya müwajüchoba hiri tsuzarüti ihsanü ngure. Hütsüeko tsuzarüti adrongnü turü yocho nyichoba, turü chingring trahchoba, turü langla tsehchoba, turünü tu yoro hütsü künyangnü nyinü khyüchonü, arüh turü langla tsehcho khunü, turü lümchung la licho khunü, arüh parü akang la sü anyemüyanungba amüwanung nguchoba, akhya müdhe lümlong yangchiba la thsanye, sürü turü yocho nyinü arühnü yangchiro, hütsüri tsuzarü la pathsa zichehchoba, pathsa langnürü atsa chürochoba, limih yuchonü mükhyaba tsuzarü atsati thsachoba ihsanü ngure, hiri apüm tsü khatachoba ihsanü dhingnü müdhekhang, yocho nyicho khunü tu atsa kangchoba, yocho nyicho khunü tu parü iphachoba, yocho nyicho khunü tu Tsingrangba-nü nü thimüsuchoba, hütsüta ngure. Hütsüeko kukhi adrong la tsuzarütinü khütang turü yocho nyicho ngure, ta tsuzarü khürü la turütinü atsalang khüdu arüh te tonye, yonye sü, hiri tsuzarütinü palu lümchoba tsü atsau khüdu kyonü, mahkhang palu müdheba tsü achi acham aching khüdu kangnü, turü yocho münyicho khunü, turü langla mütsehcho khunü, turü nüshiki shocho khunü, tsuzarüti adrong sü akohsha sü mütochoba, limih la ching ihsanü dhingnü müdhekhang, tsuzarüti adrong hütsüba suro la, lungrinü, tsuzarüti hütsüta shirüchoba ihsanü ngure. Hiri apüm tsü khatacho akohsha mütoro, khatacho amümüwa mütoro, lümdhingnü müdhekhang, turü yocho münyichoba, Tsingrangba chingring mütrahcho khunü, akang la tusü amüwa mülichoba ihsanü ngure. Hütsüeko hiri apüm lümdhingnü müdhekhang, apüm atsau tsüla turü yocho nyiba ko Tsingrangba yocho nyiba tu tsü atsau ko, hütsüta nünü khütobi ayocho nyirünang, hütsütobi Tsingrangba-nü nü thimüsurü, nünü khütobi ayocho nyirünang, hütsütobi mümüdheba nü akang la amüwanung nguchoba, ngunungba ihsanü hütsüta ngure. Arüh 4 la khode ihsanü dhingnü müdherünang, turüti, nührü tsurü longmüsa zi tachürosoh, hütsü müli Christian saying ko athalaba la nümüsung ko yonü lile. Ihsa turüti adrongnü, alimih shutsa la, ihsanü kyakheh palümnü, ihsa tsuzarü khatapü atsa kangsohnung, ihsa tsuzarü khatapü parü iphasohnung, ihsa tsuzarü khatapü Tsingrangbarü langla, anü hütsüta anyicheh la nümüsunung ko, shutsa la lümdhingnü, anyemüyangnungba nangtanü ihsa tsuzarüti te tore, thalare, tanyisü, adrongbi turü akang la sü ihsanü lümdhingnü müdhekhang la, limih shutsa la ihsa kyaba, palümba tu tsü amükang thsachoba, tunüo, ihsanü limih shutsa la khütang hütsüta palüm kheh tonye, ihsa tsuzarü nengdang achingcho münguchoba ihsanü ngure. Hütsü tu külüpcho, mahkhang tu khunü hütsüta thsaro ko ihsanü lümdhingnü müdhekhang la, ihsanü Tsingrangba te, ihsa yutsi achingkeh ta atsa mülichoba, Tsingrangba chahnü lümlong chingkonü, ihsa tsuzarüti te mütocho khunü, Tsingrangba chahnü lümlong kyonü, bekhyah apüm la Tsingrangba te dangkhidangnangnü, ihsa tsuzarü tsü nyangnyü romang, ihsa dangkhidangnang la, Tsingrangba kheh la khakhuchichonü, münü müsucho khunü, khunü, mahkhang müthalacho khunü, limih shutsanü tu ihsanü thala tocho khunü, Tsingrangbarü langnüba la ihsa müzehsohcho khunü, Tsingrangbarü atro ihsa yola müzehsohcho khunü, mahkhang la Tsingrangbarü lümchung la ihsanü münümüsucho khunü, arüh zinü rode, parü müipaba kangbere, mahkhang amükoh chürorü yola zehre, ta sürü turünü, khakhuchichonü, bekhyah apüm la tsuzarü tingdingdang, dangkhidangnangnü, Tsingrangba chahnü lümlong chingnü, tsuzarüti te torünü, mümüdheba, Tsingrangbanü hütsüri tsuzarü la, hütsüta chonu chingi chürocho kyo, amichahba la thimüsuchoba, limih yucho, langnürü atsa kangchoba, alimih müdhe müdhe atsa adrong chürochoba ihsanü ngure, hütsüeko, ihsa turünü sü hi alümkehnung khüdu, ihsa bekhyah apüm la khütang dangkhidangnangnü, kukhidi adrong la, chünye tsüta, anyemüyanungba, yudsi dangkhidangnang khunü, ihsa tsuzarü thimüsunü yale, yudsi dangkhidangnang khunü, ihsa tsuzarü langnunü yale, yudsi dangkhidangnang khunü, ihsa tsuzarü tsungtinü yale, ta thali ala, hütsüta, tsuzarü longmüsa zi chürosohnungba mah, ihsa khiyu, yuchoba khunü, ihsa tsuzarü müthikehsohnungba mah, ta, ihsa yucho chehchehba, ihsa bela chüroba khunü, ihsa tsuzarüti nengdang, amüsüpkeh nyichoba, amüwanung ngusohnung nengdang, ihsanü Tsingrangba te bekhyah apüm la, dangkhidangnangnü, hütsüta tsuzarüti te thala kang, to kang, ala amüwanung thsanung. Khode ihsanü, Abraham akang la, ko arüh kukhi la thingnü müdherünü, Tsingrangbanü müinü liba akang ko, Tsingrangba müdhenü liba kukhi Abraham akang la ihsanü ngure. Abi akang la, abinü khütang hütsüta, Tsingrangba yocho nyichoba, Tsingrangba langla tsehchoba, bekhyah apüm la, tu khüta sü tikehng-e, abinü dangkhidangnang lanü müza, ta abi yo dangkhidangnang bekhyah apüm la, abi yo yudsi achingkehta, atringtring, Tsingrangba chah yubaba tsehchoba ihsanü ngure. Abi atsudhre, tsuzarü Isaac, abinü mii hütsüta, aunü abi te tu toro, abi te khüde wüngro, mahkhang tu nguchingro, hiri apüm la au te, tu khütacho, mahkhang tu thsanung, mahkhang khütanung, hütsüta tusü abinü, hütsüta tsingdhingba, complain thsaba tusü mühle, complain thsanü, hütsüta turü te, hila hita thsakhang müthsanung, mahkhang hütsüta münguchinung ta tusü müyore, ta ngesü, bekhyah apüm la, hiba tsuzarü Isaac-nü, abi akang la, abi yo lasih king la liba tsü, uwanü khodesü, lang amütsa la ite mütonung, bekhyah apüm la abinü hütsüba yo anyicheh tsü abi akang la licho hiba tsuzarü Isaac-nü, hütsünü abinü, bekhyah apüm la, au yocho nyinü, aunü tu nguchinung yoro, tu thsanung yoro, abi tu khüde tsehnung yoro, hütsü apüm la, künyangse, longpise, longnyüpnü, au yocho nyinü, turü yocho nyinü, hiba tsuzarü Isaac akang tsehcho, ko hütsüta abi akang lang tsehba apüm la, amüwanung thsachoba ko, abinü yocho nyiba amii amüwanung, Tsingrangbanü thimüsuchoba, amüwanung adrong, abi akang la sü ngucho ihsanü ngure. Hütsüeko, khode ihsanü, ihsa akang la sü lümthingnü müdhekhang la. Ihsa akang, bekhyah apüm la, hütsüta, ihsanü Tsingrangba te yudsi dangkhidangnang la tsehnü yale, ta hiroh-i Abraham kukhi akang kyo, turü te aro tsuzarütinü sü yocho nyinung tsü khütang atongte, turü ko tsuzarü, amüi khüdu, nütingkeh khüdu, yudsi khüdu, amüwanung khüdu la tsehtsinung tsü khütang atongte, khode tsuzarütinü, turü yocho nyirünü, mümüdheba, hütsüta, ala achangchangnü amüwanung thsachoba, ala akang la mii amüwanung thsachoba, ihsanü khütang tsitsanü ngure. Titus shiti, 2, 4, hütsüla sü yonü lile. Tu atsa liro, hütsü tsingyuba-e konü, hütsüta khütang tsitsanü hiba azengtacho lanü mii yonü lile. Ihsa turüti, tu atsa liro, tu atsalang liro, tu akhyaba liro, hiri apüm tsü, shutsa la ihsa tase beba müthsanung. Ihsa turüti rong, ihsanü ala Tsingrangba te khakhuchichonü, ihsa lümchung, ihsa nütingkeh apüm Abüdongba khyang chonü, hiri tsuzarüti te thalanung, hiri tsuzarüti te atsalangnü, Tsingrangba chahnü lümlong chingnü, tsingyu te tode, arühnü amüsüpkeh nyichonung, hütsükhang la nyümong khüdu, chengilang nü chongcha senü, palüm senü, tsuzarü khüdu aikyaknü, amülak kangsohnungba, aikyaklanü, azirü kangsohnungba tsü amüla khüdu mah, tangesü, sürü akang la, Tsingrangba te bekhyah apüm la shangrü thsanü, Tsingrangba te bekhyah apüm la kihchinü, nümüsurünü, tu mah khüdu kyonü, hütsüta nyümong khüdu la, arüh zinü rode, hütsüta yucho limihnü mükhyaba akang tsuzarü, atazü atsa kehba tsuzarü, apümnü thingde, longnyüpnü, hütsüta khütang longnyüpnü, hütsüta longlangchehnü zichehba tsuzarü thsare, hütsüeko, ihsa apümnü mütozah, Abraham kukhi kyo, Tsingrangba yocho nyiba te aro, ihsa tsuzarütinü sü, hütsüta, turü yocho nyi, Tsingrangba yocho nyi, tsetsi khang ala amüwanung, hila, achangka thsa ihnü, yukhyah anyüh, tsuzarüti te ko turüti te, hütsüta, yonü changka nyire, tsuzarüti te yonyüba tsü, nühnü, nü akang la akoh tsü khenyekhang, ako nü akang la bekhu tsü wünyekhang, nühnü, Tsingrangba ko turü yocho tsü nyibae, turüti, Abraham kukhi kyo, ihsa kukhi sü, shangnü shang, Tsingrangbarü amüwanung khenyekhang, bekhyah apüm la, Tsingrangba te dangkhidangnangnü, yudsi la ala mülanü, hiri tsuzarünü müsukang, apüm nengdang amüwanung thsanung ekonü, Tsingrangba yu akhi kyako ihsa te chomüchire, Tsingrangbanü tsuzarüti apüm ala müwajüsohng, ihsa te dangkhidangnangre. Abüdongba Tsingrang, hiba bekhyah atsa nengdang nü khyang anengsecho, hiba ashibülung, adikehnü achangka chinü nü troko anengsecho, hiba yukhunü, ihrü tsuzarüti, ihrü turüti, apüm nengdang amüwanung thsasohngba, anengsecho Jisu nengla dangkhidangnangre, nü lümchoroh-i du thsaang. Amen.